Daamid ja härrad, poistüdrukud, teie kõrvadesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on Levelo iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber, nagu ikka all on. Tere, tervist. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 362. Oleme tagasi taaskord stuudios. Vähemalt mõneks ajaks. Eks siis räägime kunagi tulevikus uuesti. Kui me oleme tagasi kodus. Ma arvan, et jätame rääkimata. Jah, lihtsalt... See jääb teile mõistatud, miks me koju läheme. Secret. Iga tahes pikk jutt, siti jutt, liigume kommentaarid juurde, neid sel nädalal oli isegi päris korralikult. Arutame. Arutame. Või alustame. Alustame. Alustame YouTubeist. Running Otak on kirjutas. GT Sport omas samu fototegemisvõimalusi, mis GT7. Mis puutub peale sõitu saadavasse loosipiletisse, siis see pole Forza Element, vaid oli olemas juba esimeses GT-mängus. Loosiratas puudus vaid GT-spordis, mis polnud ka numbriline GT-mäng, vaid soovis aretada e-sporti GT-maailmas. Võt siis, mida kõik ei õpi. Ma arvan, et see Andrei mainimine Forza loosiratast oli lihtsalt selline näide, et anda mõista, milline see süsteem üleüldiselt on ja Forza oli lihtsalt suuke värske element või värske mäng, mida võrrelda. Millega võrrelda, jah. Kolla 333 samuti kirjutas Gran Turismost. GT7 on money grab. Kohe kui pannaks, et saad päris rahest osta mängu siseselt asju, mis kiirendavad su mängu aega, on hale ja küsida sellest veel 70 eurot mängu eest siis. Eks ta ole, jah, seal seda rahavärki on tõesti Selle kohaselt mul oli nädala vahet, seal oli siuke omamoodi jutu ja mina ühe inimesega, kes implementeerib ka nii-öelda mängu praegu seda siukest, siis seda võimalust, kuhu, et saada raha eest enda nii-öelda arengut kiirendada. Et mingis osas ma saan sellest aru, et noh, töötas ka, et see ongi inimestele mõeldud, kellel ei ole aega kogu aeg mängida, aga kes tahavad progressi. Ja seda kiirendada, et see on selle jaoks. No võt siis. Iga üks vaatab, kuidas ta enda raha raiskab. Sest keegi ei sunni sind ostma seda. Tõsi, jah. Keegi sunni sul need skinnipakke asju ka ostma mängudes. See on vaba valik. Tean seda enda käest, jah. No võt. Rasta Gaming kirjutas, narkokaubandus on GTA 5 olemas, ainult onlainis. Seal on lausa ettevõtted, mida saad omada, kanepi kasvatnus, kokaiini tehas ja seal on missioon, et sa pead kaubikuga viima kuskile manti. Mul tuli sellega meelde, kuidas ma mängisin crime.ee ja see keelati ära, kuna müüsin virtuaalselt kanepit. Usun, looming võib mõjutada siimalt emotsionaalselt, kuid sellest jälge ei jääks. GTA-st me räägime natuke ilm ka onlineist. Aga jah, online peale tõesti ei mõelnud, et seal on ju see süsteemid on tunduvalt rohkem arenenud võrreldes esialgse sellega. Ei ole online üldse mänginud. Ei tea, jah. Ja Tomikus kirjutas, Stenil ja Allanil juba kaitseväe sergid seljas. Küsimärk. Oli küll sellise tooni kõigeks. Jah, mul oli eelmises saates tõesti rohelist värvi pusa seljas, aga see on täiesti tavaline see, mis see H ja M või oli mingi muu, ei, mingi teine on, mingi teine firma. Ühesõnaga mingi, ei ole New Yorker see, kurat, mis ta nüüd oli, mitte Springfield ka, mis need saastamigiad veel? Saastamigiad, ma ei tea. Siit aga. Ühesõnaga mingi saasta edasi meie koha pusaali. Mul ei anna ka seda sõduri. Nagu need toonid on õiged, mis sa kaitseväes saad, aga see on liiga pikk selle jaoks. Mul on mingi kõrdi üle tasku. Tomikus jätkab, hea tipp Elden Ringi asjus on tõesti see, et tegelikult on kõik mängumehaanikate õpetused sul enamjalt inventoris vastavas lahtris olemas. Seda tahaks iga ühele öelda, kes nurisad, et mäng ei ütle neile midagi. Muud head tipid, inventoris L3 vajutada saad asju sorteerida vastavalt ajale, mil aitemi leidsid näiteks, või R3 vajutada saad aitemeid kasutada ilma, et me nüüd sulgema peaks ruunide poppimiseks hea. Mingid õpetused on hea, aga ikkagi need ei ole piisavalt head. See on mägi, millel on lihtne surra.
Jaa, selles suhtes küll. Või noh, raske tähendab isegi. Pigem kõige suurem probleem ongi see, et sulle võibolla ei öelda seda nagu bosside järjestust, keda sa peaksid järjestuma. Aga selles suhtes seda lõbusam on, kui avastad, et fuck, see on päris jõhker boss ja sellega ma tegeleda ei soovi. Mm-hmm. Ei, seal on, see on ikkagi korralik kadalip on selle menüüs möllamine, ma mäletan, ma ei tea kaua ma jaurasin, et enda vibu nooli õigesse kohta saada. Kuigi nad olid õiges kohas, aga ma nagu ei saanud neid kasutada. Ma mäletan, et seal oli mingi ilge kamma ealiselt. Kui sa Soulsi mänginud oled, siis seal ei ole mitte midagi keerulist. Ma olen mänginud. Nii. Ja nad olid kõik asjad olid õiges kohas, aga ikka vipu pani enda käe sinna, kui olid taha ja ei võtnud nool. Nii. Okay. Ma ei mäleta enam päris täpselt, aga see oli ikkagi joh, ei tii. Discordis Lassi kirjutas, kurat Allan, tahtsin kommentaari kirjutada, et kuidas sa teed tatra putru maha, aga siis sa mainisid, et teed lihtsalt nalja. Nii on. Otsin tükka aeg. Tatra puder on täitsa hea asja. Mm-hmm. Aga kahjuks enam seda väga ei saa. Kõik on ära vastatud. Hapukoor on näiteks olemas, aga tatarki, et ta ei saa. Mhm. Rallih 007 kirjutas, ma ise arvan, et selle kibestunud tädikese jutt käis pigem GTA RP kohta, mis on kahjuks 9 aastat hiljem samuti teemaks. Mis asja on RP? Roleplaying, vaata see, need serverid, RP. Noh, GTA's on need custom serverid, kus sa saad igasuguseid asju teha, seal on liiga palju jaburusi. Mm. Aga mine sa tea, ma ei usu, et see tätike isegi aru saab, mis RP on. Mm-hmm. Ma arvan, et ta ei saa milleski aru. Seda ka, see on vägagi tõenäoline. XT kirjutas, kellegi mikrist tuli tänava automüra läbi. Jube kriipi oli kell üks öösel mööda külateed käia ja paranoiliselt kogu aeg üle üle vaadata, kui saates miski auto hääl kostis. Huvitav, ma ei pannud küll tähele. Ma ei mäleta seda. Ma mäletan, et Ragnari käis jälle läbi. Ja see on klassikaline. Mm-hmm. Et sellega isegi ei pea. Nagu, selle me oleme suutnud nii-öelda välja lülitada enda jaoks. Ja, ajus puudub siuke seksioon. Mm-hmm. Ja liigume e-mailide juurde. Üks meil tuli. Meil on e-mail üle pika aja. Robert Kennet kirjutas meile. Tere level! Jagan teiega oma mõtteid Gran Turismast ja Elden Ringist. Siis kui GTA 7 välja tuli ja ma selle gameplayd nägin, siis sain aru, millest olen ilma jäänud. Nüüd ma olen Forza seerias täiesti võõrandunud ja ei suuda Forzat isegi käima panna. Gran Turismo 7 on just täpselt see ülim automäng, millest mulist unistanud olen. See on perfektne sellisena, nagu see on. GTA progressioon on täpselt nii mõnus, et see ei tundu nagu räige grindfest. Siin viiakse rahulikult läbi tavalist autode ja minnakse järgult kiiremate ja rohkem rajale fokuseeritud autode peale. See, kuidas autot GTS käituvad, on suhteliselt reaalne, isegi kui sa paned mõnele autole miljon hobuste hea treffid, siis auto ikkagi püsib tee peal mitte nagu Forzas. Autode tuunimine on väga huvitav, kuidas saad lahti uusi ja vängemaid juppe, mida auto külge panna ja seal on ka päris maitsekõda aerojuppid. Tahest tahtma tahaks võrrelda seda motorsportiga X-näis, millal me motorsport 8 näeme. Mina isiklikult ei tahagi, et kumbki mäng teine teisega kuidagi sarnaseks, sest GT ei saa kunagi olema nagu Forza ja vastupidi. Ootan huviga seda hetke, mil eksklusiivid ära kaovad, et kõik saaksid autode mänge just sellel platformil, mida ise eelistavad või mis hetkel olemas on. Kusjuures praegu mul tuli meelde GT 7-ga seoses, et ma nägin, mingi päev nägin väga palju tweete selle kohta, et öeldakse, et GT 7 näeb väga halb välja, siis ma olin siuke, kas me mängime nagu sama mängu? Mm-hmm. No okei, okay, ma PS4 peal pole, nagu, aga tweete oli PS5 kohta, mingid usakad jaurasid seal, siis ma olin siuke, et ja ma ka ei ole sellest aru saanud. Kui sa 720p monitoril võibolla mängid, siis tõesti näeb halb välja. See on ikka veider. Mm-hmm. Jätkates meiliga. Kui GT7 välja tuli, siis kasvas kisu PS5 järele, aga vaadates PlayStation 5 leti hinda, mis on 850-1000 €, siis läheb tuju maru kurvaks. Läheb küll. Mm-hmm. Aga nüüd paar sõna Elden Ringist. Enne kui see välja tuli, siis oli selle mängu ümber päris suur hype, millega ma alguses kaasa ei läinud, aga pärast mõningat uurimist, mis mänguga tegu on, hüppasin kohe sellele rongile. Kuigi pidin alguses pettuma, sest mul läks 2 nädalat LC üldse oma arvute peal tööle saada. Lõpuks närisin läbi, mis viga oli ja sain mängu tööle. Kuna mul oli 2019. aasta Windows 10 update, siis sest kunagi ammu aega tagasi see lihtsalt ei uuendanud,
uuendanud enam ennast ja kui uuendas, siis läks arvuti katki, nii et olin pooltöötav Windowsiga. See on iga väga spetsiifiline error. Mulle väga meeldib, kuidas see mäng otseselt ei ütle sulle, mis sa tegema pead ja laseb sul ise välja nuputada, mis toimub. See mäng kergelt suunab sind õigele teele, aga sa võid seal teha, mida ise tahad. Mulle endale kohe üldse ei meeldi väga agressiivsed tutorialid, kuigi jah, paljudes mängudes saab need maha võtta. See, et ma saan suvaliste NPC-de käest huvitavad informatsiooni või mingid ülesanned, mida ma otseselt tegema ei pea, on väga lahe, sest tekib tunne, nagu sa reaalselt oledki seal. Just see, et sa pead ise uurima ilma, et sul oleks mingi quest ees või et sa peaks jooksma ühe NPC juures teise juurde, on vägagi teretulnud. Kuigi From Software'i mängude puhul pole questid väga teemaks olnud. Maailm ei tundu ka väga tühi, eriti kui kõik, kes seal maailmas on, püüavad sind ära tappa. Ise olen kahe erineva karakteriga mänginud, esimest korda võtsin Prisoneri, sest ta lihtsalt nägi huvitav välja, see on see raudkupliga. Ja teisel korral otsustasin samurai kasuks. Mängumehaanika poolest on hüppamine vägagi hea lisa, saad hüppe pealt lüüa ja vibuga lasta. Lisaks saab ka mõne vaenlase löökidest üle hüppata, mis teeb mängu võitlusmehaanika nii palju paremaks. Bossidega võitlemist ma lausa ootan ja need ei ole kõige raskemad ka, õpid nende mustrid ära ja ongi boss juba surnud. Endale pigem meeldib teha high damage ja kiireid pilde, tanki väga ei meeldi mängida. Suur hulk erinevat relvastust ja armorit on ka hea, et enda pild tõeliselt OP-eks ehitada. Ma loodan, et ma juttu ei olnud liiga segane, kõike head jätkake samas vaimus. PSE mailid on palju ägedamad kui lühikesed kommentaarid. Robert. Võtsis. Aitäh. Ei, väga, väga arusad oli. Jah. Ei misket rasket. Selles mõtlen, et kas, no ilmselt tanki all ta mõtleb siis strength pildi. Enam vähem jah, see lihtsalt paned enda kuredi, oled suuke aeglane kilbi taga seisev tüüp, sul on nagu see sotine kilp ees ja, ja hästi palju elu ja saad nagu paar hitti sisse ka võtta, et ei pea kohe kuskile ära jooksma trinki panema. See julge tüüp, kes jookseb kahe käe mõõgaga ringi ja omab mingit väga algelist rüüd. Sellepärast, et see strength build, mida vaatsin, seal oli soovitatud, et võimalikult kerge armor, kahe käe mõõk ja palju õnne. Mul on kilp olemas, aegajalt kasutan seda, aga siis kui nagu mingi bossi võitlustes, siis on tõesti nagu mõtet, siis on nagu lihtsalt selline endal turvaline hea mõelda, et oi, mul on kilp. Kus juures siin nädala aega tagasi, isegi eelmises saates ei rääkinud seda, aga mulle, ma sain alles nüüd teada Soulside teemas, et miks ma näiteks Dark Soulsides see tüüp nagu aeglaselt rollis ja see oligi puhtalt see, et see armor load või see oli liiga suur. Jah. See on klassikaline. Ja. Fat roll, jah. Et juba poink. Põnen seal. Et selles suhtes kerge armori ja siukse hea mõõgaga on ikka noh, mitte lihtne, aga mõnus mängida. Et dodge teest ära, äsad talle mõõgaga. Ja muidugi see hobusega ringi ratsutamine ja bosside võitus on nagu ka kohati mõnusam. Et ma ei kujutaks ette, kuidas draakonit näiteks peaks ilma hobuset. Noh, kindlasti see on võimalik, aga see oleks ilmselt tüütu. Või noh, tundub tüüke tüütu värk, ja. Et hobusega sa jooksed selle tule eest ära ja näitad keskmist draakonile ja ütled, et soon you'll be my bitch. Sellist olid kommentaarid sel nädalal, kirjutage neid ikka ja igale poole ikka ja jälle, podcast@level1.ee on see meiliaadress, kuhu te võite saata pikemaid kirju. No tegelikult ka Discordigi seal ei ole ka tähe limiiti ees, et võite sinna ka kirjutada. Discordi võite kirjutada Facebooki ja YouTube'i ja ühtlasi võite kirjutada praegu veel ka Õhtulehe anonüümsesse kommentaariumisse, kus ma avastasin, et ikkagi on üks kommentaar. Juku kirjutab, miks peavad need filmid mängud olema ikka tapmistest? Kes neid tapmise mänge teeb? Ja siis imestate, et noored on agressiivsed ja pätistuvad. Imelik ja miks? Ma mõtlen, kust jätkuvalt tuleb see teema, et mingid vägivaldsed videomängud teevad inimesed vägivaldseks.
ei. See on mingi sõike iganenud vask. See on sõike lihtsalt uus, või noh, mitte uus, aga lihtsalt praegune see scapegoat, kunagi oli vaata. Vägijooltsed multikad, lapsed vaatavad Tom ja Jerryt ja... Lihtsalt mäletan isegi ETV-st kunagi võeti selle pärast Tom and Jerry maha. Rip. Võt, igatahes kommentaarid olid sellised, ja. Räägime mängudest. No räägime, sa ilmselt tahad alustada või? Ma ei tea. Ma ei tea, kas ma tahan alustada. No, mis sul seal on? Ma isegi ei jõudnud vaadata, et... Et mis sa oled mänginud? Teeme kohustusliku Elden Ringi tuuri ära või? Jaa, teeme. Ma olen mingi 40 tundi äkki sees või? Umbes midagi sinna, 40 tunni kandis, veits ma, üle. Kusjuures ma olen nagu vähem mänginud, et ma praegu, ma ütlen, et selles suhtes Elden Ring tuli minu ajaks halval ajal, kuna mul oli Xenoblade Chronicles 2 oli pooleli. Ja mul on nagu mõlema mängu mängimine on nüüd üsnagi võrdväärselt kannatanud. Sest ma üritan nagu üks päev ühele nagu suunata enda aega ja siis teine päev teisele ja siis lõppkokku võtaksin ikka see, et ma vaatan YouTube'i. ja see klassikaline, mul on ka seda olnud, et tavai, vaba õhtu, hakkame nüüd mängima ja siis lihtsalt jääd, vaatad mingid kõrdi 7. Korda Kitchen Nightmare, see midagi siukest lolli. Midagi siukest, jah. Või siis vaatad esimest uudut ETV-st. aga ei, selles suhtes, et ma olen suutnud hetkel Elden Ringis siis kas või niimoodi teha, et vähemalt üks mingi suvaline boss õhtu jooksul. Et tänaseks on mul mingid draakonid maha võetud seal jõudsin akadeemiasse. Akadeemias, kui ma trepist üles läksin, siis ilmusid mingid nähtamatud maagid minu juurde ja siis nad lasid mind kohe maha, siis ma olen siuke tänaseks aitab. Okei, ma siukest kassi ei teagi veel, et nähtamatud maa on seda. No, mitte nähtamatud, nad, tähendab, algul nad on, nad nagu ilmuvad sinna, et sa vaatad, et su trepp on tühi, sa jooksed rahu. Aa, ei, see on lihtsalt see kõrdi throw distance pask, tõenäoliselt. Ei ole, ei, seal isegi kaelidis või seal on, et mingid maagid, kes ilmuvad järsku sulle ja mõõgamehed, kes ilmuvad sulle järsku lihtsalt selja taha. Okay. Ja siis nad haihtuvad jälle ära ja siis nad ilmuvad kuskil muus kohas. No võibolla, ma ei tea. Yeah. No, kaalides ühes kuskil silla all tõesti ma saatsin mingi kängi otsa. Et need samad tüübid tulid jah küll ja siis... No, minu mõelest nagu nad ilmunud. Sest nad, mina igakord läksin lihtsalt seisid seal ukse ees ja okay. Siis hakkasid mind snaipima seal nende kuradi fucking spellidega. Yeah, aga ma ei tea, võibolla tõesti seal akadeemias siis on võibolla draw distance ja igastas, kui ma sinna trepi üle, mis osasse jõudsin, siis nad tekkisid ja nad lasid mulle spelli ja siis ma olen kohe surnud. Okay. Ma olen seal akadeemia keskel, see on jõhkralt rits koht ja kui sa oled eriti, kui sa oled mingi melepildi, sul ei ole vaata peale vibu, mitte midagi muud. Ja, või siis kahe käe mõõk, millega sul ei ole blokkid, aga... Ja ega see blokkimine väga ei aita, siis sul peab olema mingi väga hea maagi blokk peal, aga tavaliselt kilpidel väga sellest asja ei ole. Jah, siis seal... nii-öelda kõrgemas seal akadeemias juba üks vaheboss enne seda mingi räme kadalib põhimõtteliselt, seal on neid spellcasterid mingi tohui ja siis nad vaheldumisi mingi kaks tüüpi on kuskil koridoris esimese asjana, et kõigepealt sa saad mingi ühe maha võtta ilusti selja tagant ja siis kui need teised näevad, siis nagu hakkavad kohe siin kuridi loopima ja siis sul ei ole võimalik nagu seal kuridi välja ka rabeleda, sa saad mingi, jääd mingi kombot, siis nad vennad lihtsalt järjest panevad seda kuridi sitta peale ja siis järgmise nurga taga on veel rohkem neid ja siis, siis on veel rohkem ja siis see nagu jõhker kadalib sinna kuridi bossi juurde jõudmiseks. Ma ütleks vahepeal isegi seda, et ma olen hakanud tajuma, et kohati mitte bossid ei ole rasked, vaid bossini jõudmine on raske. Siin mängus nagu nii palju seda võibolla ei ole. Nagu jah, nendes Legacy Dungeonites on tõepoolest rohkem seda, aga nagu suures maailmas on seda vähem muidugi. No ütleme, et see akadeemia võibolla siis ongi, no see tegelikult see Kodriki loss oli ka mingid kohad olid siuks, no just see lossi hoov, kus on sul nagu perse täis neid vibumehi. Oh, ja ma mäletan, ma nusperdasin seal tükka aega, lõpuks jooksin kuskilt minema vist. Mina tegin lihtsalt lõpuks niimoodi, et ma ühe korra võtsin kõik maha, aga seal lossi hoovi lõpus on veel mingi suur troll ja siis see lõi mind maha ja siis teisel korral ma mõtlesin, et fuck it, ma ei viitsi enam
siis ma lihtsalt täiega pasaga sprintisin sealt läbi. Mäletame, ma kõike ka puhtaks ei teinud seal lõpus enne seda tuba on see suur hiiglane. Õnneks ma nagu sealt kaudu ei sattunud, ma sattusin mingi selle teist kaudu, vaata lähed sealt selja tagant läbi lihtsalt, aga siis ma jooksin nendest mööda pärast, et seal eespool on üks NPC, kellega rääkida, siis saad sammonida teda hiljem, siis ma jooksin sealt edasi tagasi. Sa mõtled seda, see barbeerion. Aga jah, rets koht. On. No nii palju, ma ütlen ausalt, et no, kuna hetkel Xboxile ei ole nagu lähiajal midagi siukest väga kõnetavat minu jaoks tulemas, et siis mul ilmselt see Elden Ring jääb siukseks selle aasta projektiks. Ta on tore niimoodi nokkida seda aega. Ma jätkuvalt ei ole sellel lainel, et ma selle läbi teeksin, aga ma arvan, et ma mütlen veel edasi. Et seal on veel avastatud küll ja veel, ma tahaks vähemalt kaarti näha. Ja siis on lõpuks on see, et peale mingit, noh, ütleme, et 100 tundi või niimoodi avastad, fuck, ma tegin mängu läbi. Ma ei plaaninud seda, aga ma tegin läbi. Ma olen neid speedrunne vaadanud. Mingid vennad, noh, mingi kuridi poole tunniga, alla poole tunni teevad selle mängu läbi, see on rits. Aga see lõpuboss ei tundu eriti tuus. Või nagu osaliselt. Kas see lõpuboss on mingi, ma ei tea, kas see läheb spoileri alla või mitte, et kas ta on see mingi kuskil lombi sees kaklet temaga. Lombi sees? Ma ei tea, mingi vee peal oli minu mõelest mingi maag, kes siuke väga Kingdom Heartsilik ruum oli see. Siuke vesine põrand ja... Ma arvan, et seal paljustes kohtes on vesine põrand. See võis olla mingi vesine ala. Mingi siuke molluskelaadne... Jah, see ongi just. Aga see tüüp enne teda on päris tuusa disainiga. Okei. Anyway, Elden Ring jätkuvalt. Tulles tagasi korra Roberti maili juurde, siis pikalt olen mõelnud seda, et Elden Ringil on suurepärane tutorial. Võibolla ei ole suurepärane see, et kõik ei satu sinna. See auk seal, aga see on väga hea, et see on optional. Et tegelikult see ei ole kohustuslik. Kui ma sinna sattusin, siis ma mõtlesin, et fuck it, ma teen siis juba selle ära. Siis sai vähemalt ühe bossi juba kiireks. Sa teelt, mul on juba üks boss tehtud. Selles ma mäletan, et kui ma esimest korda Dark Souls alustasin, siis ma olin juba siuke, et miks siia juba mingi selline boss on pandud, kellega ma, kurat, Dark Souls ühes ma ikka mäletan see tutorial bossi vahes nii kettasse. Et sellega ma ikka mässasin päris tükka aega. Asylum Demon. Võt siis. Rääkides veel mängudest, mida Xboxil mängida saab, siis Creed Legends oli EA Play äkki või? Vist on EA poolt välja antav. Sest see on, kuna Codemasters ostat EA poolt ära. Õige. Ma olin selle juba ära unustanud. Siis me saame võrratuid automängu. Igates Creed Legends järjekordne Creed'i seeria episood automäng, nagu juba jutust kuulda võisite. Kust kohast alustada? Ütleme nii, et kui olles nagu mänginud Gran Turismo 7, siis ta visuaalselt Creed Legends näeb huvitavam välja. Sest sulle jõuab ekraanile mingid rohkem efekte või mingisugused asju. Ta kuidagi torkab rohkem silmaga, aga nagu see on tõenäoliselt selline stiili küsimus. Sest Gran Turismo, nagu me oleme juba korduvalt siin rääkinud, on siuke spetsiifiline stiil, siuke kliiniline puhtus. Ja nagu sellega võibolla see plusside pool võibolla ka lõpeb. Ta ei ole nagu halb otseselt, aga ma tegin mingi portsu sõite seal ja nagu kui üks sõitudest üks auto nagu välja jätta, siis põhimõtteliselt kõik oli täpselt sama tunnetusega. Ja see on nagu siuke full arcade ja see on nagu siuke kuidagi veits igava võitu.
et sul on mingi, ma ei tea, mingi mini Cooper, ala mini Cooper või siis kuradi nullist 104 sekundiga Ferrari ja siis mõlemad täpselt samasuguse raskuskesega ja siis täpselt samamoodi pidamine ja lähed külges kurvi ja pidurdad seinaga ennast ja mitte midagi ei juhtu. No selles suhtes siin toob see Forza Horizon 5 võrdlus sisse tuua, et on ka suhteliselt ikkagi nagu arkaadikas. Mm-hmm. Aga seal siis iga auto on täiesti nagu iseloomuga. Jep, täpselt. See oli jälle see, et sul on lihtsalt teine skin ja sõidad. Saab teha arkeidi ka niimoodi, et sul ikka iga auto on erinev ja tunnetus on teine. Jah. Siin oli mingi loo osa ka mingid paari story missiooni tegin, need oli, ma ei tea, alast sellised, et sinu lähim konkurent on see tüüp ja siis sõidad tüübist mööda, võidad ja siis see tüüp jääb 10. Kohal ja siis mõtled, okei, miks ta mu lähim konkurent? See oli juba Creed Autospordis, oli ega see mingi konkurentide teema ja siis seal oli, ma mäletan, mingi siuke teema ka, et kui sa teda rammisid, siis ta hakkas sulle kätte maksma, et tuli ka sõitis tagant sisse, ajas sind sealt raja pealt välja ja mida iganes veel. Et. Jah, kahjuks noh, ütleme niimoodi, et Creed'i seeria on pigem nagu kehvema poolseks muutunud viimaste osadega. Mulle see 2019 aasta Creed. See oli see mingi reboot või? Vist, jah. See oli nagu, oleks mänginud siukest viletsat Need for Speedi. Seda undergroundi või mis iganes nad võid, et väga, väga igav ja mannetu mäng oli. Mm-hmm. Ei tea, jah. Oi, Jeesus Kristus. Ega siin ma arvan, et siin ei ole tõesti ka midagi paremat, et vaevalt, et klassikaliste kriidide austajad siit midagi väga pilkpüüdvat hea leiavad. Ma arvan, et kes vähegi nagu kriidi armastab ja kelle see meeldib, et need mängijad ilmselt siia maani kas arvuti või siis Xbox 360 peal kriid kahte ja eks ta ole ülejäänud siis tõenäoliselt lihtsalt no eks ta ole, Creed Legends on pigem nagu sellele uuele casual väga casual mängurile eks tahab tahabki seda, et saab ühe nupu vajutusega kõik saab lihtsalt võidusõite, et ei pea tundma seda frustratsiooni sellest, et sa tõmbad külje ette ja siis läheb spinnima ja mis iganes siuksid asju. Aga sina vahelduseks? Jaa, kiirelt mainin ära, et ma proovisin seda Stranger's Paradise või mis täpne nimi on? Stranger of Paradise Final Fantasy Origin. Ja selle demo mängisin. Ja, mina mängisin ka seda. Jah, ma nagu ei oska midagi nagu kõnekat selle mängu kohta öelda, sest ta ei olnud nagu põnev. Vähemalt demo põhjal ta ei olnud ka halb. Visuill oli siuke väga imelik, et ma üritasin aru saada. Tal on väga veidu stiil. Kas ma ei nagu performance moodi või ma ei quality moodi, sest see nägi väga karvane vahepeal välja. Aga ma ei tea, ta on nagu, ta väga meenutas mulle seda siukest Devil May Cry viita, aga nagu veits lahjemas võtmes. Ma pean nüüd tunnistama, et kui ma esimest demo mängisin, esimene demo on põhimõtteliselt osa sellest uuest demost. Okay. Nüüd mingi seksioon oli seal esimest demos. Aga ja siis toona mulle nagu ta väga ei imponeerinud. Ja siis ma sel korral mõtlesin, et poh, panen selle kuridi raskusastmeks kuskil alla, et siis lähen nagu nii-öelda fannima. Ja siis mida rohkem mängisin, seda rohkem nagu see mulle meeldema hakkas. Okay. See, ma arvan, et nagu see võitlustiil on seal hästi lahe. Saad enda nagu karakterit ju tegelikult käigu pealt vahetada või noh, nagu mitte nagu karakterit, aga enda ametit nii-öelda ja et sul on nagu kaks valikut, et kas sa oled, ma ei tea, mina olin näiteks, et suure mõõgaga möllasin seal või siis teine variant oli see, et olid maag. Okay. Ja siis noh, teised need sinu partikaaslased tegid seal enda asju. Ma arvan, et võibolla kui ma oleks sinna mingi teise poolt demos mänginud edasi, et no ma eile õhtul alustasin sellega, et võibolla see nii-öelda väsimuse faktor või see oli ka sees, aga jah, et ta nagu otseselt ei olnud minu oleks nagu halb, aga nagu siuke, et
ma nüüd jooksen kuhugi rahapakke käes, et palun anna see plaat mulle. Et ma veits jään mõtlema selle peale, sellepärast, et see võitlussüsteem müüs selle mängu mulle enavähem sarnaselt maha nagu kunagi tegi Final Fantasy 7 remake, kui ma seda tema mängis. Et enne seda ei olnud nagu mingit erilist vaimustest, ei olnud nagu seda, noh, mul ei ole nagu selle Final Fantasy seeriga mingit sidet ka parem olnud, on ju, sellist olulist sidet, aga siis kui ma nagu seda tema mängis, siis mõtlesin, et KTM, see on nagu hästi tuus. Ja siin nüüd sel korral mõtlesin ka, et Fox on nagu selline fun ja kõik ülejäänu, mis ei ole gameplay, on nii kredi fucking ontlik, et see on ligitõmb, see on tegelased on nii kredi veidrad ja awkwardid ja kogu see dialoog, mis seal on. Kus nagu... juures võibolla see dialoogi osa oligi see, et ma ei nagu süvenema, et kuna tegemist on ju siiski ju nii-öelda Final Fantasy universumiga, siis ma lootsin, et seal tuleb nagu mingi selline tõsisem või kandvam lugu. Ja... see on lihtsalt mingi kolm tüüpi, kelle mingid fucking kristallid, sest nad saavad kuskil lossi ees kokku. Oh! Sa helendad ka! Oh, sul vibreerib vä? Oleme sõbrad! Ja, põhimõtteliselt ongi, demo algab sellega, et kolm tüüpi saad kokku, munad vibreerib. Ja, munad peus. Ja, sa oled nagu täiesti võõras mees ja siis sa järskavad mingi, paem nuki kokku olema parimalt. Tuvoi, lõeme anname kaosele molli. Ja. Ja siis mingi seal, see pärast siis, kui see üks esimene bossivõitlus on nagu selle noh, selle neljandaga, no selle rüütliga, oi, siis mingi see peategelene ütleb, et tava ei tõmba mõnahve, siis paja mingi kuridi playeri tööle, mingi see teema. See on nii fucking loll. Kus juures ma arvan, et see võib ka see olla, et kuna tegemist on demoga, siis ta on nagu mingi katkendlik... See on mängu algus. Ah, päriselt. See on mängu algus. Issand jumal. Jah, sa saad osta täisversiooni ja siis lihtsalt enda salvestus üle tuua. See on mängu algus. Okei. Okay. Selline ongi. Okei. Okay. Ei, ma mõtlesin ka, et aga siis sain aru, et no wait, see ongi selline. Sest seal mängu alguses on ka mingi selline seksioon, mis tundub, või noh, nagu selline tekstiseksioon, et nad käisid siin seiklemas ja siis nad tulevad tagasi ja mõtlesin, et see on siis see demovärk või? Ja siis vaatad, et mäng ütleb, et kui sa tahad jätkata, siis osta täis versioon, siis mõtled, see ongi mäng. See tutorial osa ka, vaata, kus on mingi kuridi gladiaatorlikus, vaata, selle kuridi rukki, meil kaarapõllul on. Ma ei saanud sellest üldse aru. Frank Sinatra laulab taustal. Just, et see oli nagu see naljakas, et sul algul näitab, kuidas nad selle kaosega võitlevad, siis sind järsku tõmmatakse lihtsalt sinna tutoorium maailma, ma olen siuke, okei. Ma just nagu kaklesin, mida mul enam õppida on, nagu ma vajutasin nuppe, ma sain kõik selgeks. Ja siis oli see, et kus juures mulle see algusosa oli siuke, et voo, see on nagu päris tuus, eks? Ja siis see nagu tuli see tutoorium ja ma olen siuke, ma olin ka nagu veitsenoid, mõtlesin, et ma ei viitsi siin klõpsida. Aga ja siis nagu... tuleb järsku jälle mingi see, et kuskil lossis järsku. See on nii hea. See on nii hea, aga ma ei tea, selles suhtes, et nii palju, kui ma olen nagu Twitteris ja sotsiaalmeedias neid igast inimesi, keda ma jälgin, olen vaadanud, et kõik on nagu pigem nagu väga positiivselt meelestatud selle mängu osas, et ma arvan, et ma ilmselt mängin seda täisversiooni, aga kuna ta vist ootada ilmus aprill, ei, kuu lõpus vist ilmus. 12 märts. Aha, no juba. Ja. Et mul lihtsalt ei ole praegult aega seda, sellega ka veel tegeleda. Ja see on selline mäng, mis kannatab oodata küll. Ja, et kunagi hiljem. Kusjuures ma tahtsin tegelikult öelda, et ma algul mõtlesin, et see on see jälle see demo teema, et demo nagu absoluutselt ei tõmba. Noh, Hyrule Warriors iga oli niimoodi ja paljud teistega on ka olnud. Aga kui sa ütled, et see on päriselt juba mängu algus, siis mul on küll siuke, et okei, ma pean siis hambad ristis selle, ma ei tea, esimesed paar-kolm tundi üle elama. Mingi siuke oli siuke pikkusel vist küll. Et äkki siis läheb paremaks. Aga ma ilmselt mängin mõni päev seda demo edasi, et vaatame, mis edasi saab. See oli siuke üllatavalt mahukas ja see oli mingi 3-4 pikka levelit äkki või? Kus juures isegi Devil May Cry 5-ga oli see sama teema, et demo võitis täiesti külmaks ja siis kui mõtlesin, et okei, fuck it, et ikkagi nagu näeb päris tuus välja, et proovin täisversiooniga kohe.
üli hea mäng. Mm. Et võibolla sellega on ka edaspidi nii. Ja, võibolla. Stranger of Paradise mängisime PlayStation 5 peal. Mm. Ja siis PlayStation 5 peale jõudis ju sel nädalal üks hästi oluline mäng. No nii. GTA 5! Yeah, baby! Lõpuks ka. Ometi on GTA PlayStation 5 peale jõudnud. Yeah. Uhu, mängisin online seda, sest see on PS Plusis tasuta. Aga ma mõtlesin... On ta siis parem visuaalselt? Ma ei ütleks väga. Okei. Okay. Vist. Ma ei mäleta küll, mõike ta Xbox One peal välja nagu viimati, kui ma mängisin. Aga ma arvan, okay, et on... sul ei ole PS4 versioon. Mul ei ole PS4 versioon, aga ma arvan, et see on... Okei, okay, I guess. Ma eeldan, et on natukene parem. Kuigi noh, sealt kohati on, või noh, mitte kohati, online poole peal ma arvan, et nad ei panustanudki kunagi katsiinidesse niivõrd palju, nagu nad single playeri osas panustasid. Seega sealt on natukene näha, et on nagu veits rough siiski. Mm-hmm. Aga üldiselt seal ei ole midagi sellist, mis väga palju silma riivaks. Ma ei ole nagu nii palju mänginud, mingi tunnike seda, paarutasin ringi, tegin seda online algust. Tegi mingid ööklubi ülesehitamise missioone, kes palkasin mingid inimesi ja siis sõitsin lihtsalt seal kaardi peal ringi ja nagu selles suhtes GTA jätkuvalt töötab, et sa võid ennast unustada lihtsalt seal kõrdi ringi sõitma. Okei. Okay. Aga üldiselt ma pakun, et ma ei tea, et mul nagu mingi siuke tunne on, et ma tahaks selle story osa kaosta. Mm-hmm. Et see on praegu on PlayStation peal mingi kümps. Xboxi peal see peaks olema 20. Sest diilid see nagu... soodus perioodil. Eks siis sa otsad öelda, et sa saad nagu selle uue generatsiooni versioon, täisversiooni saad kümpsiga. Jah. Okay. Täpselt seda ma tahan öelda. See on päris hea. Mm-hmm. Et see on nagu siuke... Et ei olegi 70 eurot see uuesti... Ei ole. Mm. Aga mis ta nagu peale soodus seda kampaaniat? Rääksime eelmõelgult sellest või ei või? Lihtsalt ma ei mäleta. Kui juttu võib GTA, siis ma lihtsalt nagu zoonin välja. Oh, fucking GTA. Ma ei viitsi tõsi, sest see on nagu meem on see juba see mäng minu jaoks. Eks ta ole jah, sõike 8-9 aastat ole. Nii, oota, ma otsin kohe üles selle siin oli. See on nagu Skyrim, mida on pumbatud nüüdseks juba 11 aastat. Pumbatud? Täitsa või. Nii, PlayStation 5 peal hinnad kuni 14. juunini. Mm-hmm. GTA Online tasuta. Story mode kümps. Mm-hmm. Xbox Series XS peal kuni 14. juunini. Mm-hmm. GTA Online kümps. GTA Story 20. Kas ma saan siis parem on GTA? See, jah. Ja peale 14. juunit mõlema konsooli peal online 20, story 40. Nee. Nee. Aga ma saan aru, et kui sa ostad story, siis sa saad online ka. Mm. Nii et, you know. I think, vähemalt siin oli kirjas. Aga kui sul on nelja või Xbox One'i plaat, siis või noh, mis iganes see varem ostatud, et siis sa vist upgrade ikka ei saa, eks? Ootame, nüüd ma panin just selle kinni. Minu mõelest ei... See oleks liiga hea, see oleks suur hea tegu 2K poolt või ei Rockstarsi poolt. Jah, aga sa saad enda seevi üle viia. So that's the thing. Ok. Ja siin on sulgudes, no it's not free if you bought it on PS4 mm-hmm. or Xbox One already. Nii et jah, pead uuesti ostma. Võimas. Võimas mäng, suurepärane fantastiline mäng. Mm-hmm. Aga jah, siukest tunnet ei teki, et tavai nüüd mind GTA 5 mängingi. Võibolla ma ei ole piisavalt eestlane. Võibolla kui sa passi vaatad, siis sa oled juba veits vana ka selle mängu. Mm, see on ka variant, jah. See on kõrdi 9 aastat juba. Jah. Abe on juba ees. Ja. On sul veel midagi mängudest? No selles suhtes jah, et Xenoblade'i mängin jätkult edasi ja vist hakkan juba vaikselt lõpule lähenema. Ei ole kindel. Mm-hmm. Aga mingi 50 tundi on all.
50 tundi. Ja. Oota, how long to beat is 64 oli vist see story, aga ma ei tea. No ühesõnaga pigem on nagu juba lõpu sirgem kui... Kui sa teed main plus extra, siis on 107 tundi. Ei, ta. Completionist 254. Kus juures tal on vahepeal, ma ei tea, mul on siia maani siuke tunne vahepeal, et on siuke väga MMO vaibiga. Ma ei tea miks, aga ta minu jaoks on, noh, kuna ma olen Final Fantasy 14 mänginud, siis nagu kohati tuleb seda siukest Final Fantasy online seda vaibi sisse. Kuigi, noh, seal linnad on üsna tagasihoidlikud, aga ma ei tea, miski nagu tekitab seda tunnet seal. Aga ei, hea mäng on jätkuvalt ja olgugi, et on nagu mul meeldivuse astmelt hetkel Shin Megami Tenseid ei ole nagu troonilt lükanud, siis pigem ta on pürginud sinna kõrvale. Kas sa oled mõelnud, et kas sa teed seda laiendust ka, see Torna, The Golden ikka, Country? Ei, ma plaan ikka nagu kõik esimese osa läbi mängida, siis kui kolmas tuleb siis selle ettevõtta. Et selles suhtes see nagu universum ja see on mul nagu kogu aeg peale läinud. Ma isegi ossin ju Wii U sellepärast, et ma saaks Xenoblade Chronicles X-i mängida. Et see nagu maailm mulle meeldib, lihtsalt see kombat on veidi teisem. Aga hea, ei, hea mäng on. Võt siis, sellega meenub, et meil on YouTube kanalil ju Xenoblade Chronicles Definitive Editioni video lausa. Fantastiline, võrratu. Ja. Ja rääkides võrratutest asjadest, siis Uncharted seeria. On lõpuks ei ole lõpuks läbi. Issand juba. Ma mängisin läbi Lost Legacy. Ütleme nii, et kui sa peale neljandat osa hakkad seda mängima, siis Lost Legacy on väga, väga, väga seimi. Sest see tundub nagu selline konsentreeritum, kompakt kokku surutud neli. Sealt võetud lihtsalt mingisugused ägedamad elementid nende enda arust, et sa saad seal ka jeebiga sõita ja selle kõiega möllata ja rohus hiilida ja siis lõpus on rongid seen, mis on nagu selline kahe värk. Siis nelja keskel on see seksioon, kus sa jeebiga põgened ja siis Lost Legacy lõpus on ka selline jeebi seksioon veel, ka mingi selline tagaajamine, et ta on nagu väga, väga selline korduv, ta on aga ilus, ta, aga ta samas ongi ju pigem selline no, nagu, pigem nagu selline lisapakist sündinud asi, jah, aga ikkagi, et jah, et nagu otseselt teda pole vaja, et maailm saaks väga hästi ka ilma Lost Legacyt hakkama, aga muidu tore, nagu kui on seda Uncharted'i fiksi vaja, siis ta seda pakub väga hästi. Kus juures mul endal oli nagu see, et siis kui see välja kuulutati, siis ma olin nagu väga vaimustuses. Pigem ma olin nagu veits pettunud selles, kui lühike see oli. Ma arvan, et ta on just kompaksem või noh, nagu seda ma ütlesin, ta on just nagu parem selle tõttu, sest ma väga ei viitsiks teda rohkem mängida. Okei, okay. No eriti et... peale seda, kui sa oled nagu kõik osad jüti lastnud ka, siis jah, on aru saada. Aga no mul vist oli peale neljanda läbitegemist, mis ta oli, vist aasta hiljem tuli või? Võibolla, vaatame kui järgi. Vist oli 2017 või? Igates nagu, kui kõik X, 2, 3, 4 kõrvuti panna, siis kõik nad on oma moodi erinevad, aga nagu Lost Legacy ongi täpselt samasugune nagu neli, et nagu kõik see füüsika, kõik need värgid on nagu täpselt samasugused. Et tal ei ole nagu väga midagi, mis ta esile tõstaks see, et seal on naistegelased väga tore. Tore, et head tegelased on. Aga lihtsalt, et see ei ole nagu sellest üks ei piise. Mul vist oligi see ka, et miks mulle ta meeldis tolle hetkel oli see, et kuna mul veits oli juba selleks ajaks oli Nathan Drake'ist veits kopees, et ma tahtsin küll sama universumis ja sama mehaanikaga mängu, aga siis see Lost Legacy oligi täpselt see. 2016-2017 Lost Legacy. No võt siis oligi jah, see täpselt siuke aastane vahe oli sees, et see oli siuke paras.
Aga sellega Unchartedi seeria seiklused minu jaoks otsa ei saanud. Laenasin Andri käest PS Vitat, et läbi teha esimest korda Uncharted Golden Abyss. Kuldne piss, jah. Uh-huh. Ja see on nagu selline klassikalisem PS3 Uncharted. Uh-huh. Ma veel päris täpselt ei tea, kuhu ma ta paneksin, kas see on kõige kehvem mäng seerios või mitte. Uh-huh. Selle looja ei ole Naughty Dog, selle looja on Bend Studios, Bend vana hea Days Gone'i arendaja. PlayStation Vita omadusi on seal hästi palju kasutatud. Mm-hmm. Osad on nagu siuksed tüütud elementid lausa sellepärast, et sul on vaja mingid asju uurida, et niimoodi keritseda mingit eset, selle tagumised puutetundliku ekraaniga ringi ja siis esmapealt sealt puhastad mingit asja või siis teed neid kõrjetima joonistusi, vaata paned paperi peale, siis sotid sinna kõrjeti tõmbad lihtsalt üle. See oli reitsilt tüütu, siis sul on proovisin. Sul on võimalik niimoodi noh, ronida nagu tavaliselt või siis mm-hmm. lihtsalt tõmbad sõrmega mingi joone, kus sa pead nagu tõmbad üle kõikide nende kohtade, kus sa tavaliselt niisama roniksid ja siis ta ronib automaatselt seal. Siis on mingid machetega saad mingid takistusi maha lõia, siis kus tõmbad neid jooni sinna ekraani peale mm-hmm. ja sa saad kakelda niimoodi vahel. Ja see kõik on nagu siuke hästi tüütu. Algus on eriti rõve, on see, et tutorial on põhimõtteliselt see, et nad viskavad sulle lambist, täiesti lambist viskavad mingi siukse tutorial lehe ekraani peale. Mm-hmm. Ja siin ei ole nagu mingit hoiatus ka, lihtsalt ma ei tea, kõnnid ja siis äkitselt kõik, siin on üks asi, mille sa pead nüüd läbi lugema. Ja see näeb välja, nagu see design näeb välja ka nagu siuke odava mobiilimängu tutorial. Et see on nagu väitsam veid. Kus sulle seda ise mänguna tegelikult meenutas ka pigem siukest nagu odavat mobiilikat. Kas ta just nii, ma nagu nii karm elaks, see on nagu selline pisike Drake's Fortune ehk siis esimene, aga natukene on küll sellist nii-öelda tolle ajastu pihukonsoolika maika küll, et seal nagu sest helikvaliteedist ja kõigest saad aru, et seal on mingid nagu sellised veidrad pausid sees. Tulistamine on absoluutselt kohutav. Sest nagu see Vita need kangid ei ole eriti mugavad ja. Selle jaoks aga üldpildis ma see siiski meeldib mulle natuke rohkem kui esimene, et tal on natukene ta on küll praegu ainult peaaseglikult džunglis möllamine, aga see kuidagi see visuaalne stiil on kuidagi kirkem ja kuidagi teissugusem kui see esimese osa oma. Jah, ei, selles suhtes küll, aga... Ja Vita nendest omadustest siis nii-öelda sunnitud omadustest. Iga kord, kui sa lähed millestki üle nii-öelda, oletame, et siin on mingi kaljunukid on ja siin on mingi see kuridi tavaline puu on lihtsalt seal vahel ja sa pead üle ronima. PS3 peal, siis kui Six Axis oli alguses, siis pidid nagu sellega tasakaalustama. Yeah. Siin on see, et sa pead terve konsooliga nagu tasakaalustama. Ja see on nagu 9-10 on see nagu kohustuslik element, et sa jõuad mingile punktile, siis sa oled nagu, nüüd peab hakkama tasakaalustama, paned tasakaalu ära ja siis ta kõnnib edasi. Seal võiks see olla, et kui sa paned konsooli laua peale nagu lood, et siis aga ei, ta hakkab kohe kõikuma ja siis sa pead nagu tagasi tõmbama seda. Aga noh, samas sa peadki nagu arvestama sellega, et tegemist on Vita mänguga. Vita, mis aastal ta oli mingi 2012. Ta oli ikkagi nagu üritas pihukonsooli kuhugi teise dimensiooni jälle viia sellega, et just nagu mingid lisasid asja anda. Mm-hmm. Noh, oligi ju see taga puute paneele, mis hästi tüütud lisad, ma ütleks. Ja sa pead ju siis sellele tegema ka mängu, mis siis nii-öelda on see ilus tek tema. Mm-hmm. Ei, nagu ma ei tea, ma või maha kindlasti kannaks. Mm-hmm. Ma arvan, et ma proovin Vita peal muid asju ka enne kui ma tagasi annan,
aga ma pigem mängiksin seda ikkagi nagu traditsioonilisemal viisil hea meelega, kui oleks võimalik. Sul on võimalik kuskilt eBay'st osta omale PlayStation Vita TV. Mul on selline tunne, et PlayStation TV ei mängitanud neid mänge, kus on neid kohustuslik elemente, need, kus sa pead kuridi hõõruma seda paska. Ma ei tea. Pead googeldama, kas seda Uncharted'it toetab või mitte. Siis saaksid teleka taga mängida. Jah. Kas Vital ei olnud seda nagu PSP-l oli, et sa said mingi spets juhtma osta ja siis said teleka kõhendada? Võibolla. Ei tea. Mäleta. Ei tea üldse, sest midagi. Vita, minu jaoks Vita on täiesti siuke konsool. Ühesõnaga sa saad Golden Abyssi mängida ainult häkitud PSTV peal. See on vaja igasugused pluginaid sinna. Okei. Ehk siis ei. Kahju. Kahju, jah. Aga teen läbi selle ja siis panen kõik Unchartedid pingerit ära. No selge. Aga kas me pingerita paneme ka tänased mängud? No paneme. Mis meil siin on? Kõige alla paneme Creed Legendsi. Ma pakun. Siis GTA 5. Ja. Sest uudsus on kadunud. Ja. Uncharted Golden Abyss. Uncharted Lost Legacy. Stranger of Paradise Final Fantasy Origin ja siis Elden Ring kõige kõrgemale. Jah. Näiteks. No, no, selge. Siis on olemas. Creed Legends, GTA 5, Uncharted Golden Abyss, Uncharted Lost Legacy, Stranger of Paradise Final Fantasy Origin ja Elden Ring. See on edetabel. Mängige kõik Elden Ringi ja Stranger of Paradise Final Fantasy Origin demo on ka saadaval Xboxil ja PlayStationil. Jah. Kus juures ma kohati selle Strangers of Paradise'iga kardan seda, et on üsna pea gamepassis. Jah, võibolla. Aga eks näis. Igates need olid mängud sel nädalal, järgmisel nädalal uued mängud. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis YouTube'is on meil selline kena tore nupuke nagu Join. Sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu mustale saatele. Pean vabandama, meil on selline väike kuuajaline paus tekkinud, ma kohe varsti elimineerin selle. Varsti hakkatakse ansaabima. Järgmine episood on irooniline, panin selle kokku ja siis vaatasin, me rääkisime sellest, kuidas ei tea, kas varsti hakkab sõda. Sellele nupule, Joini nupule on vajutanud Kadri, Mihkel, Heiki, Jutlustaja X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Tonisium ja Juss. Aitäh teile kõigile ja aitäh ka Henri, kes meile YouTube'i sisukordi loob. Need on väga kasulikud. Level1.ee, sealt võite leida Toki Toki Luuserite klubi värskame episoodi, mis meenutab, et ma pole seda veebi pannud. Aga see on igates ilmunud. Ja youtube.com/level1.ee seal ootab teid Elden Ringi video. Mina ja Andri vaatame, mida see maailm pakub. Mõllame katakombides, kakleme ühe bossiga. Igasuguse asju teeme. Ja siis Andri vahepeal mängis ka Gran Turismo 7. Saab ka sellest põhjaliku üle ja vaata. Jah. Ja mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad, Siberia, The World Before, PC peal, Who Pressed Mute on Uncle Marcus, PC, PlayStationid ja Xboxid, Switch, iOS, Android. Ning Stranger of Paradise Final Fantasy Origin, PC, PlayStationid, Xboxid, kõik see 18. märtsil. Rune Factory 5 Switchi peal 22. märtsil ning 24. märts on see kuupäev, kui te saate PC peal mängida Norkot, PlayStationite peal The Ascenti, see on siis küberpungilik action RPG, mis eelmisel aastal ilmus Game Passis Xboxil. Okei, ikka tuleb PlayStation. Ja. High-Rise City Steam Early Access PC peal, Lumote The Master Mode Chronicles PC, PlayStation ja Xbox One, Switch ja Stadia, mis on veel elus, ja A Memoir Blue PC, PlayStationid, Xboxid, Switch, kõik see 24. märtsil. Mitte midagi on mängus.
Stranger of Paradise. No, ainsana. Jah. Ja seda saate hinnata tema alusel. Mm-hmm. Aga uudistes Elden Ringi on müüdud 12 miljonit. Pühataevas. 12 kas, miljonit. Kas see on nüüd From Softwareil kõige edukam mäng on? Ma eeldan. Mm-hmm. Või no vähemalt launchi ajal on ta kindlasti ilmselt on. Ma ei usu, et Sekirat ja seda... Bloodborne'i nii palju ostati. Jaapanis on seda müüdud 1 miljon näiteks. Mhm. Paar nädalat on ainult välja saalt. Mm-hmm. Pole paha, jah. Ma ei tea. Number siis põhine muidugi sellel müüdud digiversioonidel ja siis poodidesse toimetatud füüsilistel versioonidel. Et see ei pruugi ole 12 miljoni inimese käes. Mm-hmm. Yeah. Aga see on igates otseselt või noh, kaudselt on seda müüdud. Mm-hmm. Edasi müüjatel on seda müüdud. No selles suhtes jah, et poodi peab ja. Sisse ostma ja. Selle. See on siiski müük. Ja. Aga jah, that's it, that's the news. 12 mm-hmm. miljonit. See on võimas. Rits. See on ikka jõhkralt rits, jah. Mis veel on rits? No nii. On see, et eelmisel nädalal rääkisime sellest, kuidas saatega samal päeval tuleb uus State of Play. Aa, see oli. PlayStationi mängud ülekanne. See tuli, seal ei olnud mitte midagi. Okei, okay, mõned asjad olid seal, aga need ei olnud meie jaoks intrigeerivad ennast. Issand, vabandust. Väga siuksel lõigel ajal tuli see algutus ka. Jaa, sellepärast, et esimene mäng, mis välja kulutati, oli Exo Primal. See oli see... Capcomi see mingi dinosaurus ja, ja, ja mingi dinosaurused kukkusid taevast alle, siis see mingi... oota, mis ta on siis kõrdi ma... Mingi multiplayer mäng. Mm-hmm. Jah, kus oledki mingi siuke Anthemi laadne tüüp ja. Ja tulistad saurusid. Mul on selles suhtes nagu jube kurb näha, et ei õpita teiste kompanite pealt, et siuksed mängud ei müü. Mm-hmm. See on üsna nagu ütleme, et siuke 70%-lise kindlusega vähemalt, et see mäng ei ole edukas ja ta ei ole hea. Et, no, mis on see mingi Anthem ja need on ju nagu kaua neil kulus, et ta välja surra mingi mõned kuud ainult. Suhteliselt vähe vist küll, jah. Ja, et, no neil läks juba mitu kuud aega, et jõule tuled maha võtta, nii et... See vist oli jah, mingi augusti kuus äkki võeti maha või? Ma ei tea, kas Exo Primalisse pannakse üldse jõulutulesid. Ei tea, aga ma ei tea, nagu selles suhtes, et kas Capcomil nagu Monster Hunteri osas said ideed otsa, siis mõtlesin, aga paneks dinosaurused ja mingi Anthemi kokku ja vaataks, mis saab. Mhm. Ma ei tea, see nii lamp oli see. See tundub küll suhteliselt lamp, jah. Mm-hmm. Siis edasi suuremad asjad olid The Diofield Chronicle, mis algselt vaatasin, et mõtlesin, et Triangle Strategy tuleb juba PlayStationile. Aga ei, see oli mingi muu mäng. Aga taaskord oled sa mingi... Mis ma unustasin ära juba selle? Taaskord oled sa mingi... Soolapuhu. Mingi royalty, mm-hmm. mingi õukonna liige, siis võitled, mingi taktikaline võitlus, mingi piksel graafikaga. Vali vist piksel graafikaga? Või noh, mingi siuke starlane. Ma mõtlesin algul, et see oli Final Fantasy Tactics. Jaa, seda ta meenud kas ka. Mm-hmm. Ei olnud mingi 3D või jõupis. Aga nagu see official art on küll hea väga mm-hmm. siuke Final Fantasy lik. Ja siis teine asi, millega vist lõpetati ka, oli Valkyrie Elysium, mis on siis Valkyrie Profile'i seeria mäng. Mm-hmm. Mina sellest seeriast midagi ei tea. Mina tean, et PS2 peal see Valkyrie Profile 2 oli väga hea mäng. Mm-hmm. Aga see, mida State of Play näidatis, ma olin siuke, et kas see on muso mäng? Mingi siuke actionikas on. Mm-hmm. Minu jaoks kõige veidram oli see, et need kaks mängu tulid kuulutati järjest välja. Mm-hmm. Ja... Ma ei saanudki aru, et kas need on üks sama mäng. Jaa, ma mõtlesin ka, et need on üks ja sama mäng, sest nad mõlemad näevad nii kuridi masendavad välja. Mm-hmm. See, ja mõlemal oli see siuke royalty. Ja royalty teema. Mõlemad on sellise täpselt sarnase värviskeemiga. Mm-hmm. Kuidagi kõik on plass ja kafat ja siuke hallikas. Ja ma ei tea,
et tore kõigi Valkyrie Profile'i seeria fännide jaoks, I guess. Ilmselt Margus on kindlasti kõveras. Oli küll minust, jah. Twitteri järgi kõigas vaadates, aga nagu not for me, nagu null. Returnal Ascension on asi, mis oli kind of tuus. Tasuta uuendus toob ja koopi sinna mängu ja natuke mingid uusi alasid. Ja. Seega nice, I guess. Ja see tuleb märtsis suht kohe. Nii et ja. See on positiivne. Mis seal oli? Ghostwire Tokyot? Ghostwire Tokyot näidati ja nüüd natukene 22. märtsil tuleb see välja. Oota, vaatame korra. Sest selle arvustused tulid välja juba. Või need esmamuljed. Ja need ei olnud vist, need olid sellised keskpärased vist. Ma ei tea, isenest nagu nägi päris tuus välja. Või noh, jah, sellised impressionid olid vist või. Aga ma ei tea, mis minu ajaks kõige parem osa oli see, et once again Konami tuleb välja lihtsalt järjekordse kollektsiooni ehkki. Jah, see oli tõenäoliselt üks kõige ägedmõned asju oli oota, siin on The Kawabanga Collection Teenage Mutant Ninja Turtles. Seal oli hästi palju erinevaid 13 mängu TMNT arkaadis, Turtles in Time arkaadi oma, siis kõik NES-i mängud, 1, 2, 3 ja Tournament Fighters, SNES-i pealt Turtles in Time ja Tournament Fighters, Mega Drive pealt Hyperstone Heist ja Tournament Fighters, miski pärast on vaja mõlemat versiooni, ja siis Game Boy pealt ka 3 mängu. Ja siis see tuleb, see tuleb kõikide konsoolide peal. Ja see kõik maksab $40 vist oli see hinda. No 39,99. Jah, see on nagu selline... Päris veits krõbe. Võibolla veits, jah. Eks ta ole? Aga noh, ütleme niimoodi, et selles suhtes veel, et kuna sa ei saa 13 erinevat mängu, sa saad lihtsalt 13 mängu, lihtsalt eri platformid omad, et siis... Tundus jah veits kallis, aga ei, mulle nagu see uudis meeldis. Kus juures ma ei unustanud, et Turtlesi mängud Konami omad on täiesti, ma olen siuke... Jah, kunagi Konami ikka tegi igast ägedeid asja. Jah, et Konami suutis kunagi, aga nüüd nad suudavad ainult cash grabi teha vanade rommide kokkupanekuga. Et selles osas see on nagu kurb. Aga no mis sa teed? Siis näidati Forspokenit jälle, mis on mäng PC ja PlayStation 5 peal. See on mingi... Ühesõnaga ma ei tea, vaadake ise. Strange of Paradise'i demo kuulutati seal välja. Gundam Evolution on... Mis nägi täielik juurru välja. Tasuta multiplayer shooter, mis nägi välja nagu... klassikaline Bandai anime rämps. Ja siis Giga Bash oli mingi mäng, üldse ei mäleta, kus olid mingid koletised. Oota nii üsna see State of Play kogu see State of Play põhimõttest Georgia's Bizarre Adventure All-Star Battle R, see on remaster remake PS3 mängust vist, jah, 2013 PS3 peal ilmus, aga nüüd on see natuke nii-öelda uuendatud versioon, sellepärast et algselt oli seal 32 tegelist, nüüd on 50 on see uuemad tüübid ka. Trek to Yomit näidati, see on ammu juba välja kuulutatud, see külgvaates samure mäng, mis näeb tunduvalt Kurosawam välja kui see Kurosawam out Ghost of Tsushimas. Ja that's about it, see oligi State of Play. It's see. Thank you. Oho. No nii. Siin vahepeal rääkides Sony asjadest käis läbi ka väikene vihje, et Uncharted Legacy of Thieves kollektsioon võib PC peale jõuda juulikuus. Aha.
et Steam'i mingitest andmetest käis läbi see. Okei. Okay. That's about it. On mida oodata, nüüd on väga head mängud. Mm-hmm. Lihtsalt järjest ei tasu mängida. Väike paus lihtsalt. Siis lõpu sai üks pikk saaga. Kas mm-hmm. sa mäletad, kuidas 2020 suvel Dr. Disrespect Twitchi kunagine suur ja, tegija ja. Sai lambist bänni. Just. Ja siis see oli hästi müstiline. Vist oleks kohtusse sellega vist. Ja, ja lõpuks see oli siis, ma ei tea, eelmisel aastal vist uh-huh. kuulutas, et jah, et me läheme nüüd kohtusse. Et ma tean küll, miks ma bänni sain ja oi, blää, we're gonna sue the fuck out of them. Uh-huh. Ja nüüd on see kogu see värk otsa saanud Dr. Disrespect pani enda Twitterisse pildi, kus on kirjas I have resolved my legal dispute with Twitch. No party admits to any wrongdoing. Eks siis mitte keegi ei võta süüd millegi eest, mm-hmm. aga nad leppisid kokku, et näh, toi. Okei. Okay. Let's call it quits. Lihtsalt tahaks teada, mille eest ta siis lõpuks sai selle. See on nii veider. Siis me mõtlesime ka vaata, et kõik lootsid, mm-hmm. et kui kohtus jõuab, siis tuleb nagu see välja ka, loogiline mm-hmm. oleks. Ju siis oli asi, mida ei tahetud. Ilmselt mingi avaldada. Piinlik asi. Mingi piinlik asi, jah. Rista pildid. Mm-hmm. Aga otsa ta sai. Ei ole head üleminekud, aga fakt on see, et Resident Evil 2, Resident Evil 3 ja Resident Evil 7 tulevad praeguse generatsiooni konsoolidele. No jah, nad saavad selle uuenduse. Saavad selle ja next gen update'i. Kus juures seda ma ootan, seda ma tahaks, noh, kuna juba One X-i peal see Resident Evil 2 remake nägi fantastiline välja, et tahaks näha, mis nad selle Series X-i peal siis teevad. Ja, ja need on siis tasuta. Mm-hmm. Nice. Mm-hmm. I mean live ei jõua ära oodata, et neid mänge mitte mängida uuel generatsioonil. Ah, sa ei ole ju teist osa jätkuvalt läbi teinud. Ei ole, jah. Aga mõtlen seda, et kas sa nagu seda innustust või seda julgust ei saanud endas, et kui sa selle 8. osa läbi tegid, et 8. osa oli lihtsalt nii jabur, et seda oli lust läbi teha. Ma arvan, et kui ma peaksin neist kolmest mingi valima, siis kolm oleks tõenäoliselt kõige ohutum. No kolmes vist ei ole mitte midagi praegu, et see on pigem ongi siuke survival shooter. Yeah. Et, kaks oli fucking terrifying. Seitse ka. Seitse, võt seitse oli tõesti selles suhtes, et kui ma nüüd tagasi mõtlen, siis noh, okei, okay, kaks nagu tundus ka algul ikka väga siuke scary shit, aga fuck see seitse, see oli ikka küll niimoodi, et ma vahepeal mõtlesin küll perse, ma ei saa seda mängida, enam lihtsalt süda annab otsad, et see oli ikka päris reits, aga mm-hmm. läbi ma ta tegin, ja, aga never again, seda mängu ma ei taha uuesti mängida. Ma olen seitsmest hästi palju speedrunne vaadanud, mm-hmm. mäletan, ma tegin tegin Jacki selle osa läbi mm-hmm. majast. Okay. Et jõudsin sinna kuriti ma trailer parki ja aha, siis sinna, seal ei pooleli. Ja siis sul see nii-öelda kõige lõbusam osa veel on, oleks alles ees. Mm-hmm. Ma ei tea. Igatahes, millalgi nad tulevad? Mm-hmm. Later this year. Sel aastal ei jõua meie nii uus Dead Space, see on siis remake, aga, aga sellest on natukene video materjali, eelkõige oli see mõeldud audio elementide tutustamiseks mm-hmm. ja siis seal natukene näidati nii-öelda gameplay piltiga, aga see gameplay on suhteliselt algeline. Ja ma loodan ka, et see, need animatsioonid suhteliselt algelised, sest mm-hmm. see näitas, kuidas see tulistab seda kuriti klassikalist, noh, mis iganes selle nimi oli. Mm-hmm. Fucking kuriti ma... See püstol, mis tal oli. Jah. Yeah. See mingi... Plasmakatter. Jah, just. Mm-hmm. Ja siis nagu see originaalis, see nii-öelda... tagasilöök tundub nagu see okei. Ja siis uues... remakeis absoluutselt kohutav,
aga ma loodan, et see ongi nagu selline placeholder animatsioon, sest, no, sest ta käib nagu, käsi käib nagu niimoodi all ära. Mm-hmm. Et kui see nagu originaalis on see, et ta nagu väitse lööb tagasi, siis on nagu, mm-hmm. prump, nagu tõmbab õlga ja siin on nagu literaline lihtsalt õlg on paigal ja siis käsi käib all niimoodi, nagu vedruga. Okei. Okay. Mm. Aga jah, see on nagu work in progress, ega on, on lootus, et nad teevad ikka selle normaalseks. Väidetavalt. Võta madalate ootustega. Ja, väidetavalt tuleb see siis millalgi 2023. aasta alguses. Esialgset plaanide kohaselt, aga tõenäoliselt, või no mitte tõenäoliselt, aga need võivad muutuda. Ja muutunud on ka see kord, kuidas korraldatakse Gamescomi. Paar aastat on olnud see ainult digitaalne, nüüd sel aastal on see digitaalne ja koha peale saab ka minna. Hui! Peaks ikka minema. Ja. Samas seal tava inimeste selles seksioonis hõõrumine, see võib päris rõve olla. See on päris etse, jah. See on need kõrdi passid seal pool päeva järjekorras, mm-hmm. et saada mängida midagi. Just. Või siis lihtsalt vaadata mingi trailerit. Maksad kalli raha sellest. Et... Aga seal on midagi ju muud ka teha selles, et see ei ole ju ainult see, et sa lähed sinna järjekorda vahtima, kuniks sa saad seda mingit demo või asja proovida. Ei, sa saad järjekorras vahtida ka seda, et saaksid lihtsalt mingit vorsikest osta. Ja tegelikult seal on mingid muusiumilaadsed kohad ka äkki. Mm-hmm. No mingid väljapanekud on olnud ikka siis, kui me oleme käinud. Mm-hmm. Ja pood on selle suur pood. Vahelt shoppama lihtsalt. Shoppama, jah. Ja no leiab ikka leiab. Mm-hmm. Kuskilt saad tasuta manti ja käid mööda, keegi loobib sulle mingi teesärgi pähe näiteks. Samas võid siukest kurja nalja ka teha, et järjekorras hakkad köhima. Mm-hmm. Äkki mõjub. Seda on. Mm-hmm. Ot siis. Oi. No nahka. Need olid uudised sel nädalal. Jah. Ja nii on. Ütleme niimoodi, et hetkel nagu kuidagi on uudised ka pigem siukseks igavaks muutunud. Ei toimu midagi. Mhm. Või noh, toimub, aga need on ja mitte selles kohas, kus me saaks. Nii on. Ma ei tea. Kas sa Batman ei oled näinud juba? Ma ei ole siivane jõudnud. Ma olin ju... Sa ei tea, koronsis. Ma olin koronsis vahepeal, jah. Ma ei saanud nagu kinno minna. See korona hittis täpselt sel hetkel. Või no mitte nagu mind otseselt, aga see jõudis meie majapidamisse täpselt sel hetkel, kui sel nädalal, kui oli... hästi palju asju, mida, kuhu ma oleks saanud minna. Mul oli filmi viktoriin, kuhu ma ei saanud minna. Batmani pressikas oli sel nädalal. See oli mingi paar ürri, kus ma pidi minema. Mm-hmm. See oli nagu selline väga hästi ajastatud. Mm-hmm. Ei olnud ette nähtud. Ei olnud ette nähtud, jah. Mm-hmm. Oi, jah. Aga nüüd on kõik hästi. Mm-hmm. Nüüd on, jah, kõik. No selged pildid. Juhu, siis ei tule midagi head. No ei tule selles suhtes, et midagi huvitavat ei ole vahepeal vaadanud. Midagi ei ole toimunud huvitavat. Ei ole, jah. Selles suhtes, ma ei tea, kas peale Batmani nagu üldse on midagi uut huvitavat veel filminduses tulnud välja. Vist mitte. Mäleta küll. Et mingit uut huvitavat sarja pole ka tulnud. Mhm. Kuigi ma kuskilt ei silma, et Peaky Blindersi kuues hooaeg on lõpuks väljas. Või noh, tähendab esimesed osad. Seal Zone 2 trailer droppis hiljuti. Fuck yeah. Sellist ülevate emotsioonidega lõpetamegi tänase saate. Järgmisel nädalal oleme taas kord tagasi loodetavasti siin. Kohtume taas. Tšau. Tšau.